Kei te rere tonu ngā mihi me ngā poroporoākī ki a Megan Joe, toihau o te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora. Nōnanahi nei i riro ai tēnei wahine toa i te mate pukupuku, e 58 ōna tau. Nō te ata nei i whakamānawatia ai a Megan Joe i ōna taina, tuākana hoki o te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora, i te marae o Puke Mokimoki i te rohe o Ahuriri, tā mātou karere a Roihana Nuri i te rangi nei. Mā Roimata me Hupē te mamae hei whakamāuru. Kāre he kupu, he roimata noa iho, nā te mea, kei te mōhio māua ki a māua kōrero ahakoa kāre he kupu i puta. Kua korowaitia ngā pae maunga o Kāweka, he tohu aroha ki te taonga o te mate e poroporoākitia nei i runga i te marae o Poke Mokimoki. E rua waku toronga i a ia, i a ia e ora rā. Nāna te tono kia haere atu mātou te hui atu ki a ia, kia oti i a ia ana whakarite mō tana rironga, ā, me tana hokinga ki te wā kāinga a Te Rāhoroi. Koinei te ope tuarua o te rā, ko te Tāhuhu o te Mātauranga me ngā taniwha o te Whare Pāremata. Kātahi anō te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora ka pai mai. The League is saddened by the loss of our leader. She's the only, she's the second person that has passed on in office. Kua roa a Megan Joe e pāngia ana e te mate pukupuku, he mate kua kitea e ōna hoa, e ngā karangatanga maha hoki o te rōpū. Well, we've been with Megan for the past month and a half and watched her slowly deteriorate and deep in our hearts it hurts because when you see people, you know, a astute lady like that, just slowly go down, go down and try her darndest to continue with her job, it's hard. He wahine noho puku, he wahine māhaki, nāna rāua ko tana hoa piripono tana tangihana i whakarite. Kia ora e te tākuta, te makariri o tō ihu. Nā reira, i oti katoa he kōrero, ko tāna i pēnei, ko wai ki muri, ko wai ki mua, he aha ngā hīmene, ērā mea katoa. I oti katoa i a ia te tono mai ki a mātou, ana, nā, nā mātou ērā i whakatau i runga anō i ana tohutohu mai. Me taku mihi ki tērā whakaaro, he whakaaro nui ki te iwi ka mahue mai ki muri. Ana, koira tā māua ko Mereana e, e tangi rā. Ka hoki ō māua mahara ki taua wā rā, ki aua rā rā, me aua kōrero rā. Tērā te kōrero nui i rongohia i runga i te marae ātea, inā te tau o te rā. He tohu tērā o te wairua ngāwari o Megan Joe. I think it was just unfortunate that she drew the wrong straw and she's departed us before she only had a few more days, 30 more days to go to end her term. She could not quite make that. And um, all over the motu, we mourn the loss of a great lady. Kei runga i te whare rā e kī ana, nē? Engari me pērā pea tā tāua koro. Kei te hei piripiri, kei te hei mokimoki, kei te hei tāwhiri, hei te kati taramea a te iwi o Kahungunu. Haere, haere, hoea tō waka ki roto i te nuinga o Pāhauwera, ki reira okioki mai ai, haere, haere atu rā. Hei āpōpō wehe atu ai te tūpāpaku ki te marae o Waipapa-ā-iwi ki Mōhaka, ki reira nehua ai a Te Rāhoroi ki te rua kōiwi o ōna mātua tūpuna o Ngāti Pāhauwera. Roihana Nuri, Te Karere.